Jasy Jatere umi anga jepa ndaha'éi pene mba'e. No. No, upéko upéva jeko ivaíva, che ahendu ivaíva jeko umi avei. Ha che péicha mandu'a térã ahendu péro mba'éicha la ore mba'éta porque ivaíva jeko upéva. Ha pombéro? Ha upéva avei. Ndaha'éi pene mba'e. Sí, porque umíva py ndojehechái ndajeko ore upéicha roikuaa. Che upéicha aikuaa upéva ndojehechái. Jasy Jatere umíva ndojehechái. Upéva ndaha'éi mbya guarani mba'e upéicharamo jepe oje'énte la mitos guaraníes. No, no, upéva. Ndaha'éi pene mba'e, mba'e peẽ peguerovia umíva péicha oĩva. Pekyhyje pendeháicha. Ojepota hese py ore reraháma ka'aguýre upéicha ojepotáramo hese. Ojepotáramo hese. Umi amby ivai avei la oréve. Ha mbya guarani rekoháicha mba'e peguerovia. Ndaipóri ivaíva mbya guarani apytépe oĩ avei jakyhyje. Mbya apytépe ndaipóri la rekyje neichaguáva. Upeaháicha niko oĩ ñamombe'u porã ikuentave. Oĩ la animal okyhyjeha, péicha entre vichokuéra ja'e chupe. Oĩ la jaguarete, oĩ la vícho, aipo mboijagua, umía umíagui la ore rokyhyje. Porque umía ojehecháva, Ojehecha. Ojehecha ojekuaave mba'eichaguápa. Upeichaite. Pe umíagui la rokyhyje ore. Upéicharamo. Ore háicha, ore kuéra háicha. Ah, pa che akyhyje jaguarete umíagui. Ojepotáramo cherehe. Ha aporanduvéta peteĩ mba'e che. Ja mitãkuñakuéra ymave che ha opa henda rupíma aha hína. Ha ymave che amoñe'ẽ pe kuatia kuatiakuérape, libro-pe, ore ore libro paraguayoháichape. Ha he'i mitãkuñakuéra og̃uahẽ peteĩ tiempo ha oñemoakãperõ va'erã ikuñataĩ hag̃ua. Upéva iko peẽ pejapo gueteri ko'ápe. Mba'éicha? Ñe'ẽnguerápe. Kuñataĩhápe. Ha mboy mboy ára pe pe pepyta peteĩ hendápe. La ko'ág̃a. Ha ápe iko jajapo gueteri ko'ág̃a umi mitãkuña ipyahúva. Oĩ gueteri ojapóva. Ha upéi jaikatúma hikuái oheka iñirũrã. Kéra iñirũrãmi. Ha mboy áñope más o menos hikuái oñemoakãperõ ñepyrũ. 12, 13. Mboy, mboy jasýpe he'i hikuái. 12 pentema voi. 11, 12 años. Ha upéi ikatúma omenda hikuái piko. Upéi ja omendáma hikuái ra'e. Mboy áñope ko'ág̃a ikatu omenda hikuái. Ha 15, 16, umi ohóma ovatã va'ekue. Nahániriva katu nahániri avei. Ha mitãkuimba'ekuéra ndahechavéi pe itembetáramo, nde reikuaa hína tembeta. Tembe, nda, tembekuáva. Tembekua. Ápe yvyra'i. Upéva ndapejapovéi. Oréko ore. Upévango jahateáicha moĩ peteĩ ñambokuaa ko'ápe, pe umi iñakãhatãitéva piko ndojejapói mba'eve. Upévango, upévango ore ymaguareve ja'e chupe. Ore upéva la ore, ore documento va'ekue, ore kuatia ja'e chupe. Ore célula, ore vaca ja'e chupe paraguayoháicha. Ha ore katu ore, ore rembekua ko'ápe upéva ojekuaa ore la Mbya guaraniha. Mbyaha. Mbyaha. Upéicha. Ha ko'ág̃a py, ko'ág̃a ndaiporivéi che mitãrusukuéra oguereko upe. Ha ndojaposevéima voi hikuái umíva. Ndaikuaái. Ha umi mitãrusu iñakãhatãitéva mba'éicha pemombyta. Mba'éicha pekorrehíta eche chupe. Ha oñemoñe'ẽ ituvakuéra isy, epyta che memby, che ra'y. Ndovaléi upéicha reikóva, upéichantema. Omoĩmba hesekuéra. Che ahecha che rógape py'ỹi og̃uahẽ hikuái ja itatuajepáma. Ha ha'e chupekuéra pende saludo pe avyete ha chupekuéra ha ndoikuaavéima hikuái. Heta upeichagua oĩva. Péicha hína ñandekuéra. Péicha la naiporãi ñamandu'a ñandekuéra. Sí. Ore ko'ápe nani, aguyjete memete ko'ápe. Aguyjete, aguyjete. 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 Péa. Péa. Sí.